I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crap from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Like they feeling, I can tear you apart, or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in feelings. I just need a taste till my mind starts feeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart, or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste till my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough cause time. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. Halo bro, kembali di channel Motoblast. Kali ini saya kedatangan duo ZX-6R. Yang ini versi terbaru ZX-6R, yang ini ZX-636 versi sebelumnya. Kita bahas yang selanjutnya adalah ZX636 dengan warna apa ini ya, merah jambu atau pink dengan gradasi biru keungu-unguan. Jadi kalau kalian tahu, ini adalah motor dari vlogger terkenal di Bali ya, nanti mungkin orangnya akan share video sendiri, saya nggak mau ngomong. Jadi ini motor ZX636 ini aslinya adalah warnanya hijau versi KRT kalau nggak salah, ini tahun-tahun 2014 ya. Kita lihat, jadi hijau di full warnanya gradasi merah jambu ke arah biru keunguan. Jadi ini gradasinya ya, dari depan gradasi mulai agak ke biru, kemudian di area tangki juga kita full ya gradasinya, kelihatan ini merah jambu ke biru, kemudian kembali ke bawahnya gradasinya mau ke ekornya langsung biru seret. Nah ya, ini di full body. Kebetulan ini memang bodinya enak jadinya tanpa sambungan, ini tanpa sambungan, tangkinya tanpa sambungan yang super duper susah, kemudian fairing-fairingnya juga tanpa sambungan semua. Dan ZX636 ini warna aslinya hijau, cuman temanya jadi pink karena memang cocok ya untuk jadiin bahan konten, untuk misalkan untuk motovlogger itu emang pas ya, pas banget biar orang juga jadi tahu, oh ini punyanya si ini gitu ya. Kalau tema-tema Kawasaki udah banyak yang make, jadi kita lihat dari dekat. Jadi bodinya kita lepas dulu dan kita pasang dan kita balikin lagi, jadi benar-benar dilipat sampai ke bagian belakang ya. ZX636 set underpoolnya juga sip, mantap. Lihat ini gradasinya, kelihatan ini dari merah jambu ke arah biru. Set ini agak puyah-puyah dikit, set langsung ke biru, set mantep. Dari depan kelihatan kayak Ninja 250 RFI yang pakai topeng ZX6 ya, kayaknya ya dari sini. Padahal ini memang bener-bener ZX636 600cc dengan harga paling murah kalau untuk ukuran moge. Kalau motor Honda 600cc udah setengah M dah. Jos. Nah, mantap. Mengkinclong banget. Kalau kalian punya ZX636 atau mungkin ZX6R kayak yang versi terbarunya ini itu, kalian bisa order stikernya di Motoblast, di Bukalapak, Tokopedia ataupun Shopee. Kita bisa menerima order secara online. Kalau Mas Bro di Bali bisa datang langsung ke lapak Motoblast di Jalan Pulau Run 15A dan Pasar, bisa langsung dipasang. Pastinya harga yang ada di Tokopedia, Bukalapak dan Shopee bukan atau tidak termasuk dari harga pasang Mas Bro ya. Oke, kita lihat dari tangkinya nih, mantap, mulus. Nah, jos kandos ini. Nah, lagi-lagi kehabisan bahan. Padahal ini baru 5 menit, saya harus memampatkan jadi 10 menit. Tengok, biar iklannya jalan. Ya, kalau dapat samping kiri, nah, just abaikan orang-orang yang di belakang lagi bergeletakan di sana, bergeletakan karena mereka ada tukang pasangnya Motoblast. Jadi rahasia dari bagus-bagusnya masang rapi-rapinya adalah karena dari tukang rebahan ini. Nah, di sana tuh, walaupun mereka tukang rebahan, tapi hasil pasangnya jus kandos, jangan dilihat rebahannya ya. Rebahan karena mereka istirahat, kecapean habis lembur. Nah, wih, wapi rek kok gini dengan background wong turun sangat. Loh. Loh. Wapi. Jadi warnanya ini apa ya? Pink apa ke merah jambu? Kalau pink kan dia lebih ke arah biru dan ungu, tapi kalau ini merah jambunya lebih ke arah kekuning-kuningan. Ya. Keren banget. Nanti saya share slideshow-nya juga di sini. Kalau kalian ingin tahu hasil-hasilnya, hasil Motoblast ini bisa langsung ke IG-nya Motoblast. Di YouTube di sini juga ada, cuman lebih update lagi di IG-nya Motoblast. Oke, wapi ya. Kalian kalau gini, wah, ini jangan-jangan cewek yang punya, enggak cowok. Cuman memang untuk konten itu memang keren ya. Kalau di jalan, wow, dilihat orang banyak pasti ini. Wow, siapa dia? Nah, itu motovlogger terkenal. Nanti kalian bisa lihat sendiri. Wah, api ini. Nah, sip. Berapa harganya untuk stiker full ini sama pasang? Ya, kita tas. Untuk sama pasangnya ini kita tarik harga berapa ya enaknya ya. Kalau di luar itu pasti harganya 5 juta 7 juta. Motoblast belum cepat-cepat untuk naik haji dengan cara seperti itu ya. Motoblast harganya normal ya, tapi dengan hasil yang maksimal, tidak kalah dengan harga-harga decal stiker yang di daerah pulau seberang sana yang harganya sampai gini nih, sampai 5 juta, 7 juta, 10 juta. Wah, terlalu mewah ya. Tapi dengan harga di Motoblast kalian akan mendapatkan harga yang pas, tapi dengan pemasangan yang rapi, dengan kualitas stiker yang bagus, dan pastinya tidak kalah. Dan sebenarnya memang kita kerjanya semi-semi gotong royong ya. Jadi keren banget. Oke, Mas Bro, jangan lupa like, subscribe, dan komen channel Motoblast. Thank you. Kakak, brum.